Из марха достача деношка, кхоана марха даста яхаш, тховсара марха кхоалла дувцаш ролик, айса араяьккха шуга эццахь цхьа ролик, хьона поздравление и обращение к молодёжи ролик записать дир аз. Йолаш ма йий из ютубе чу, оаз ладийгӀача ховргда шоана, къамаьл хьаделлаш вацар со. Са эккха долаш, са эккха долаш, кхы шайхал веце а цхьа са эккха дархтар дела, хала ца дезар хургдий яхаш. Дехар ду, боккъала дехар ду кегийча нахага. Шоай Даьла да шоай, шоана хӀама хилча халахетаргда тхона. Шоана хӀама хилча чӀоагӀа дега Ӏаткъ тхона. Боккъала шоай Даьла да шоай. Шоай даьх-наьнах, шоай вежарех, йижарех къахийта шорта хила цу наькъа тӀа. Лорале, лорале, АллахӀа лорадолда шо. ЧӀоагӀа дехар-м даьдар, сай доацача хьаькъалца, аз ший долча хьаькъалца, «ГӀалгӀай дог» яхача канале Мухьаммад Муталиевс. Шорта хила дезача Дала доахадолда шо. Аз чӀоагӀа дехар ду шугара. Шоай Даьла духьа шоай, из машина саха ца а лелаеш, шорттига дӀа а даха, шоай гӀулакх даьккха, юха чудахкар Далла везар ма дий. Саха ма лелалаш, Дала дукха доахадолда шо. Массабола маьждигера имамаш а, масса болчар а, хӀаьта дас-нанас цӀагӀара Ӏовраш, хӀаьта витам ма дой из дехар, шорта хила, шорта хила, боккъала шорта хила, лоралелаш, хьалха-м доахар кегийча наха. Амма бакъда хьайбаш мо мара дӀатӀабецар цунна. ВоккхагӀчун сий дац, воккхагӀчун лерхӀам бац. Цхьаболча наьха базгаш бувцац аз, дошо мо кегий нах лер ба вайна, дошо мо машенашца ма паш хьона эздий, гӀаш ма паш, Ӏохар ма цар, хьалгӀаттар ма цар, йистхилар ма цар эздел, дукха мел болчар Дала маьрша долда уж, хӀаьта из доацараш ба вай бувцараш хьона. Царгара хьа ма дулийша зуламаш хьона. Царгара хьа ма дулийша хатараш хьона. ТӀаккха хьажал, массаварг модж йолаш хьона, дӀатӀахьаш хьона, цхьа чӀоагӀа хоза сибаташ долаш, иманаш долаш, дошо мо кегий нах ба. Мелаш, молхаш я цу тӀа. Ливик, Даьдакъ, укх лаьтта мел дар хьона. Укх гӀалгӀай мохк хьалдизза Ӏаламнах болаш а, Сире мехкара вале, да, татар мехкара вале, кашашкара вале, Ӏарбашкара вале, цхьа мала ца ховш ба саг ладувгӀаш баха интернете. Цар хьалдоахаш дола хӀамаш дукхагӀа хьайийду, вай дай кица-м дар, гаьнара зурма хоза хеттай яхаш. Эздел лаца дезац йоах цар. Да-нана теркал де дезац яха къамаьл дулдан, воккхагӀчун сий де дезац яха къамаьл дулдан, дукха къамаьлаш арадоах. ТӀаккха со фу ала гӀерт аьлча, нах хьакъашта боах. Эзделаца вай, деррига вай къам, нохчий, гӀалгӀай вай, деррига вай беркат, деррига вай ганз, деррига вай ганз, деррига вай мел дола хӀама эзделаца хоттаденна, хоза гӀулакхаца хоттаденна хьадоагӀаш ма да вай. Даьла салам хилда, Даьла Элчан хьадис ма да дийшача наха хьадувцаш хьона. Эздел, хоза гӀулакх. Кхы цул дезагӀа долаш хӀама мизан тараза тӀа тӀаоттаргдац аьнна, кхоана доагӀа къематдийнахьа. Далла деча Ӏибадата нийса да хоза гӀулакх аьнна, цхьаннахьара ма да из къамаьл хьахозаш хьона, дийшача наха хьадувцаш хьона. ТӀаккха тахан эздел дӀа а даьккха, жӀалел Ӏомадеш латт. Кегийча наха мехкарашта хьона интернете гӀолла дани латт. Эздел яхаш дола хӀама, гӀалгӀай гӀулакх яхаш дола хӀама, нохчий гӀулакх яхаш дола хӀама дӀадаккха гӀерташ къахьег. Цу наха чӀоагӀа укх къаман юкъе юкъ йолаш латт, нах бекъаш латт, моастагӀал оттадеш латт, гӀулакх дохадеш латт, мотт бохабеш латт, Ӏадат дохадеш латт. Вай мел дола хӀама, юха цӀаьлза яхаш хьона, вай мел дола хӀама вай Ӏадатах хоттаденна, эзделаца хьона, керттера эздел долаш хьадоагӀаш нах да вай. Хьалха зоахалола нах дӀабахача зӀамсага цхьа-ши кӀира хьалха, из хьоалчагӀделехьа, дӀакъайлаваьле, из хьоалчагӀдаь цхьа-ши кӀира даллалца, цхьа бутт баллалца ший даьна а, нанна а ший бӀарг ца вайташ, иззал эздел леладаьд. Уст-даьнеи уст-наннеи духьал ца дулхаш, каша дӀачубахаб, дӀачуухаш латт. Вай дай ихаб, эздий нах латт хьона. Вай леладаьд из эздел хьона. Тахан эзделца мел дола хӀама дохадича хьона, суннат да, суннат да, суннат да яхаш, из хьалха тувсаш, шира ма бу хьона, из духьал оттаяь, деррига хӀама дохадеш боахк хьона. Масса дола хӀама суннат дале, керта тӀа хӀама тиллар ма дий суннат хьона. Из хӀана хьоадец цу моллаша шоана, из хьехар деш болча моллаша хӀана хьоадец, керта тӀа хӀама тиллар суннат да шоана аьнна. Даьла салам хилда, Даьла Элчано керта тӀара хӀама Ӏояьккхай йоах хьона. Из Ӏояьккхача мегаргдолга дӀахайта хьона, ламаз дой. Но Даьла салам, Даьла элча керта тӀа хӀама тиллаш ма хиннав. Из ма дий суннат хьона. Суннат яхар пайхамара леладаь, Даьла салам хилда цунна, пайхамара леладаь хӀама леладар ма дий суннат хьона. Керта тӀара хӀама Ӏа хьанна яьккхай оаш хьона? Вайнаьха Ӏадатаца хьона тӀа а товш хьона, из керта тӀара хӀама чӀоагӀа дезар долаш хьона, из керта тӀа хӀама йоацар хьона, лай гӀулакх лоархӀаш, къонах воацаш вола саг лоархӀаш, цхьа чӀоагӀа хьона дукха маӀанаш долча къамаьл ма дий цига хьона, вай Ӏадаташка хьона тахкача хьона. Товш доацаш тахан доа хӀама хьаийду вай, товш долаш бусалба динца духьал доацаш доа хӀамаш дӀакхувс вай. Бахьанаш доахаш хьона. Лоаца хьошаш леладер эздел дац хьона. Накха дукха кхаччалца, гӀорийга кхаччалца дегӀ хьулдича маӀача сага кхы дегӀ хьулде декхар доацилга ховш ва сона. Но вай эздел яхаш цхьа хӀама да. Сенна хьоадаьд аз из, хӀанз ховргда шоана со сенна кхача гӀерт хьона. Иштта дӀадаьннад уж хьона эзделаш. ТӀаккха тахан цӀагӀа эздел дац, цӀагӀа эздел доацачунна арахьа эздел дац хьона. Нахаца хьона. Цунга хьежжа дӀахо мел доа хӀама. Хьалха моллагӀа харцахьа хӀама хьадеш воаллаш вола саг хьона, воккхагӀа волча саго, са ханара цул воккхагӀа волча саго хьона, хьай воша шийна вер хьона. ХӀаьта Ӏа леладер аьле, човхавора хьона. Цо човхавелча чӀоагӀа хьона, цо цӀагӀа дӀаалар кхераш хулар. Со а кхы вар хьона чувеча хьона, Везан Даьла, дӀа ма алда цо са из яхаш. Малав цо олаш варе хьона. Со мича хов из хьона. Из малав. Со из малав цо, цун хатар малув, со хьанна ва. Хьалха кхераш хулар хьона. ХӀана аьлча цо воккхагӀа волча саго човхадаь, из бер чувеначул тӀехьагӀа цӀагӀарчарна дӀахайча, цӀагӀарчар ӀотӀаэттар цу берах кхы а хьона. Цунга хьежжа дар иманаш хьона. А хӀанз хьона Ӏа моллагӀа харцахьа хӀама деш долаш дола бер Ӏа харцахьа лер аьлча, цо хьога зӀок хьатӀатох, лехьа мо духьал этте хьона. ЦӀагӀара бараш хьона, хьона герз даьккха кхы а хьона, довла боах, ер да волаш ма ва хьона. Укхун тайпа да хьона, дай ба хьона аьле, баьхке хьаотт. Цунга хьежжа юхамаччахьа долаш латт вай мел долаш дола хӀама хьона. Вай массавола саг вахал, иман чӀоагӀа лаьгӀа да вай хьона. ЧӀоагӀа эсала да вай иман. ХӀана аьлча вай иман даларе, эздел массанахьа хургдар вай хьона. Бех ца боаккхаш хилалаш хьо, ший гӀулакх даккха аравахача метташка тӀа эздел леладе деза хьона. Ше цхьаь вале, эздел леладе деза хьона. Эздий сага гӀулакх да из хьона. Тахан жӀалеш хинна, машен тӀа ӀотӀа ма хингахьа, из тонированный машин хилча, милха кӀоарга Ӏодийлакх, бӀарга дӀа лакхал урк мо цу чура арахьеш, хьа юхь бӀарга ца лаьш, номераш хийца яле, харцахьа яле, хьатӀаехка номераш хьона. Из машингача хьо водаш хилча хьона, правила нарушать деш, духьал воацачоа, обочинаш кхувсаш хьона, да, цхьаннахьа пробка, небольшой кӀезига-дукха йоккхагӀйоацаш пробка яле, да, круг тӀа дале, кхычарна дехьа гӀолла хьачудилхаш, сехьа гӀолла хьачудилхаш хьона. Цига латташ бола нах хьа даь ханара, хьа даь-даь ханара хила мегаш бола нах ма бий хьона. Цу юкъе хьа даь-воша хила тарлу, хьа наьна-воша хила тарлу, хьа уццешкара саг хила тарлу, бехке саг хила тарлу, из валла хьона уйла ца еш, машен тӀа ӀотӀахайча хьона эздел леладе дезац мотт хьона. Ай, арахьара кхыча къаман саго хьавеча фу ала деза вай мехка, вай мехка долаш дола хӀама бӀаргадайча хьона. Хьалха уц цӀе бахача юрта хьачуваьлча, найц ва яхаш вола саг говра тӀара Ӏо а ваьле, гӀаш водаш хиннав. Вайна хьахеза да уж къамаьлаш, из да из эздел. ТӀаккха тахан ноанахой хьона бехке ца хилча, хьай да хьона бехке ца хилча, хьай нана хьона бехке ца хилча, хьай воша хьона бехке ца хилча, хьона даггара хьалдоахаш латташ хилча, хьо хьалгӀатта везац, уж хьачубаьнна бале, е даьга-наьнага ладувгӀа дезац хьона, фуннагӀа даьр де дезац, маьннагӀа даьр де дезац, даггара керта Ӏочудехкаш латт хьона, е хьадувц хьона овла боацаш, е дай боацаш, мичахьара баьннаб ца ховш, малагӀа къаман ба ца ховш, нах да Ӏарбашкара хила тарлу уж хьона, сирашкара хила тарлу уж хьона, черсашкара хила тарлу уж, интернете малаш ба ца ховш наьха къамаьлаш хьаийдеш, лелаш ма вац хьона. Къонах ва яхаш вола саг, ай, бусалба ди Ӏомабе моттиг яц шоана. Интернете ца Ӏомабича. Ай, дера бусалба ди тахан, алхьамдулиллахӀ, чӀоагӀа паргӀато ма йий хьона. Масса йолча улица тӀа хьона молла ва хьона. ХӀара тайпан. Ай, дӀа а вахе, хьа юртара имамага тӀа хатта йиш йолаш ма да хьона. МалагӀа да Ӏилман хӀама, бусалба дина хӀама. Хатта декхар ма ва бусалба саг хьона. Но интернетера мишта ийду аз хьа? Цу тӀа хьатӀадоагӀа вай деррига а. Сенна хьоадир аз эздел? Цунга хьежжа да вай массадола хӀама. ТӀаккха аз еш йола обращени шоай Даьла духьа лоралуш хилалаш марха яхаш. Мичара, да ара эш, жӀали мисалс, мичара со теркалве гу, ший цӀагӀарчар дувцачунга ла ца бугӀаш саг ва хьо. Хьакъашта даьннад хьона. Дай даьд хьона. Да ва яхачун, нана я яхачун, воккхагӀа воша ва яхачун сий дайдаьд. ВоккхагӀчун цун эздел дохадаьд. Хьакъашта даьннад. Маьре йодача йоӀаца дӀа а этте, карташ доаккх дас. Маьре йода йоӀаца дӀа а этте, карташ даьккхе, интернете Ӏочуоттаду. Ай, нах а ца Ӏеш вале, хьайна цӀагӀа даьккхе лелае, интернете Ӏочуоттаду. Уж свадьбаш хьона хьа а боалабе хьона, 30, 50, 100 тума ахча дале, оператор хьа а боалабе, уж кинош доахаш кхест хьона. Золотая свадьба, необычная свадьба, фуннех де удивительная свадьба яхаш хьона. Кхест хьона. Ай, хьай цӀагӀа хьажа хьайна етт хьона. Тхона ма езац из хьона. Са деррига дунен кхайкае хьона. Тхона аз яхар се вац шоана. Деррига дунен хьона. Хьалха йоӀ коара арайоаккхача хана да дӀахьуллора хьона. Эзделах. Из доацандаь наха хьалхашка. ХӀанз цунца карташ даьккха хьона интернете Ӏочуоттаду. Ресторанашка хьоалчагӀаш дӀа а дихьа, Ӏалам молла хьачуваьлча, юртара имам волаш вола саг хьачуваьлча, хьал ца гӀотташ, тӀа-тӀа-тӀа-тӀа-тӀа яхаш бахаш хул кхалнах, йоах хьона молла. ЖӀалеш мисал тхо теркалдеш цар, йоах. Ресторане ягӀаш хилча кхалсаг эздел леладе дезаш дац хьона. ТӀаккха да цхьа мероприятеш хилча хьона, официальни мероприятеш хилча, школе дале, сельсовете дале, малагӀа цхьа выбораш яле, цхьа митинг яле, цхьа хӀама хилча хьона, из «Назам» яхаш цхьа группа я вай, боккхий нах ба уж хьона. Даьла хьехавеш, цу мероприятешка хьахулаш. Уж Ӏоховшабаь, царна ма гӀа баьтта, хӀама дола хӀама бац ала гӀерташ, болх беш санна бахаш кхалнах ба. Ай, уж мо ба нах болча хьона мег вола саг Ӏоха бокъо ма яц хьона. Эздел дӀадаьнна, дехад хӀама. Йоккха саг яле, маӀача сага никъ бита декхар я яхаш дола хӀама кашлахад. Вай Ӏадатаца да из, бусалба динца да из, из дӀадаьннад хьона. Кхалнах бара Ӏохайша хьона. Укхаза вожаш ба назам оалаш, назам яй-яй, мурдаш байбаьб. Эздел дохадаьд. ВаллахӀи, Даьла хьехавеш ца вагӀе хьона, воккха саг хьачуваьлча хьона, 40 шу даьнна саг уже къонах лоархӀ хьона. 40 шу даьлча, Ӏаса лелае еза яхаш да хьона. Даьла салам, Даьла Элча 40 шу даьлча хьона Ӏаса лелаяь йоах хьона. Суннат да из хьона. Но са фу ала воал аьнна аьлча, 40 шу даьлча, 50 шу даьлча, 60 шу даьлча, 70 шу даьлча, боккха бецаш хьачубаьнна нах хьона. Тхона гаьна йоацаш яхар, Рехьант яхаш, Дала гешт долда цох. Аз вай мамат сесаг хьона. Вай масса саг вахалва со 15 шу даьнна, 19 шу даьнна, кӀаьнк вар со 15 шу даьнна, иштта. Со школера чувоалаш, са никъ ца хоаттабеш латташ ма хулар из Рехьант хьона. Са мо кхычунна малагӀа а хьона кӀаьнк воагӀаш вале, маӀа саг воагӀаш вале, цун никъ хоатта ма бецар цу йоккхача саго. 80 шу Дала, 80 лет цу хана Дала доаллаш ма яр из. Иштта эздел долаш дӀаяхар, Дала гешт долда цох. Тахан никъ битар дац хьона. Хьо хьачувоагӀаш вале, да, банке вале а, тикач вале а, хьо хьачувоагӀаш хилча, маӀа саг хьачу ма воагӀе аьнна, кхалсаг юха озалуц хьона. Цхьаярам озалу, дукхагӀбарашам озалу, бакъдеш. Цхьайола кхалсаг юха озалуц, масса баргиж яхац аз. ТӀаккха моччалаш хьекхадар вай Ӏадатага товш хӀама дац, моччал хьекхадар. Моччал хьекхадергдац мег волча къонахчо. Жвачкаш а, кхыдар а 15 шу даьлча, вай Ӏадатага, вайнаьха бусалба динца деррига парзаш ӀотӀа ма дохкий цар, воккха лоархӀ саг хьона. Жвачка Ӏовшаш лела мег вац. Да, пирожокаш а, кхыйола хӀама а наха бӀаргагуш хьона, юаш кхеста мег вац хьона. Ганаргаш долаш, иштта туф яьш, чӀораш арахувсаш вагӀар эздел дац хьона, наха бӀаргагуш хьона, хьай коа ваха. Дуккха хӀамаш да эздела ца товш. Эздела яхаш дола хӀама ца товш. Цудухьа вай мел долаш дола хӀама дохаш латт вай, вай эздел дохара.